Дүрбэн бэрхэ: гэр бүлэ, зан заншал, хүмүүжүүлэй хүсэн. Сайн байна, хүндэтэ манай радио шагнагшад, Сагаан һараар үнэн зүрхэнһөө амаршалнам. Бүхы бэрхэшээлнүүд хуушан жэлдэ үлэжэ, урдатнай ганса аза талаан, баяр баясхалан, элүүр энхэ хүлеэжэ байг гэжэ хүсэнэб. Сагаан һарын үдэрнүүд соо Буряад ФМ радиодомнай заншалта болоһон «Дүрбэн бэрхэ» гэжэ наадан үнгэргэгдэжэ байна. Мүнөө жэлэй наадамнай Эсэгэ ороноо хамгаалагшадай жэлдэ зорюулагдана. Мүнөөдэрэй нааданай абяа буулгагша Амра Жалцанов, видео буулгагша Егор Бельских, хүтлэгшэд Загарай аймагай сэтгүүлшэ Дугвэма Балсунаева, Хурамхаанай аймагай сэтгүүлшэ Саяна Цыбенова. Сайн байна, хүндэтэ нүхэдүүд. Мүнөөдэр мартын 11-дэ энэ гоё наадамнай Загарайн, Хурамхаанай аймагууд сугларжа, бүлгэмүүдээ суглуулжа, үндэр бодолтой, үргэн сэдьхэлтэй, зориг түгэлдэр айлшад суглараад, наадахаяа бэлэн болоод байна. Загарайн аймагһаа мүнөөдэр хэн ерээб гэхэдэ гү, манай Дашиев Цыбик-Доржи Лигбеевич, Эрхирэг тосхонһоо ерэнхэй, наһанайнгаа амаралтада Эрхирэгэй колхоздо ажал хэжэ ябаһан хүн. Сайн байна. Хоёрдохи манай бүлгэмэй гэшүүн гэхэдэ гү, Эрдынеев Эрдэм Александрович, тусхай операцида оролсоһон, гвардии старший лейтенант. Сайн байна. Балданов Артём Иванович, Эрхирэгэй һургуулиин багша, тусхай операцида оролсоһон хүн. Сайн байна, хүндэтэ айлшад. Сайн байна. Самхаг сагаан уулануудтай, сасаг шарья горхонуудтай Хурамхаанай аймагай бүлгэмэй баатарнууд. Жамбал Жамса Николаевич Жанаев, Аргата нютагһаан уг гарбалтай, Ородой Холбоото Уласай ГГРЛ-эй хүндэтэ ажалша, «Боевое братство» гэжэ ветерангуудай эмхидхэлэй байгуулагша, Арадай Хуралай һунгамал, Чечняда сэрэгэй тусхай операцида ябалсаад, «За отвагу» медальда шагнагдаан. Бадма Баяртуевич Цыбенов, Бархан нютагай буряад хэлэнэй багшын мэргэжэлтэн, заһабарилагша, барилгашан, Ростов-на-Донуда тусхай операцида нүлөөе оруулһан хүн. Денис Юрьевич Степанов, «Воин» гэжэ залуушуулай сэрэгэй ба тамирай бэлэдхэл хүгжөөлгын ба патриотическа хүмүүжүүлгын түбэй ажалтан, тусхай операцида ехэ нүлөөе оруулжа, олон орден Мужества ба олон медальнуудта хүртэгдэһэн хүн. Амар мэндэ, хүндэтэ манай айлшад. Мэндэ. Сайн байна. Нааданайнгаа эбээн тэдхэгшэд тухайгаа хэлэхэ ёһотойбди. Хурамхаанай бүлгэмэй эбээн тэдхэгшэ Хурамхаанай аймагай гулваа Леонид Борисович Будаев. Халуун мэндэ танда хүргэнэбди, баяраа мэдүүлнэбди. Загарайн аймагһаа манай эбээн тэдхэгшэмнай Загарайн аймагай «Единая Россия» гэжэ намһаа гараһан депутат Дандитов Эрдэнижаб Владимирович. Эрдэнижаб Владимирович, бидэ баяраа мэдүүлнэбди. Наадамнай зургаан шатаар үнгэрхэ: танилсалга, блиц асуудалнууд, шэхэнэй шэмэг зугаанууд, ухамайша эрэ хүн, үе үеын сэрэгшэдэй урилдаа наадан, эрхим эрэ найр нааданай шэмэг. Манай баатарнууд ухаан бодолоо, арга шадабаринуудаа, эрдэм бэлигээ нааданда харуулха, сэрэгэй албанай дурсалгануудаараа хубаалдаха. ССШУ сугларбал найрай шэмэг гэдэгээр манда ерэһэн сэрэгшэ хүбүүд, эсэгэ, аханар эхэ оронойнгоо бата бэхи хүгжэлтэдэ хубитаяа оруулжа, гүрэн түрэеэ аршалха аргатай Буряадайнгаа эрхим хүбүүдтэй танилсалгын шата эхилхэмнай. Загарайн аймагһаа эхилэебди. Эндэһээ эхилэебди. Эрдэм Александрович, өөр тухайгаа хөөрэжэ үгыт. Би Эрдынеев Эрдэм Александрович, тоонто нютагымни Эрхирэг нютаг, 14 июниин 14-дэ 71 ондо түрэһэн би. Тиигээд гараа ганзагада, хүлөө дүрөөдэ хүрэһэн нютаг Ярууна нютаг ба Захаамин нютаг байха, нагаса тала. Тиихэдээрээ, но, түрүүшын һургуули ороходоороо Тулдуунай дунда һургуули ороо һэм би, тиигээд саашаа һурахадаараа Гүндын дунда һургуули һураад, баһа дахин Тулдуунайнгаа дунда һургуулида орожо, хүсэд дүүргээ һэм би. Тиигээд юун гэжэ хэлэхэ. Ямар войска, ямар частида сэрэгэй албаяа гараант? Тии, юун это. Тиигээд һургуулиһаа эхилээд лэ тэрэ окоп малтажа һургаа һэн лэ даа манай Дашанимар Эрдынеевич багша. Саашаа дээдэ һургуулида орохо дээрээ, хэн, дээдэ һургуулида орохо дээрээ, 88 онһоо 93 ондо болотор һураһан байна. Буряад хүдөө ажахын дээдэ һургуулида һураа. Тиигээд тэндэ военный кафедра байгаа. Тэндэ дүүргэжэ, звание лейтенанта получил. Тиигээд 94-дэ нэгэ байжа байхадаарнь баһа призвали. 2 жэлээр офицерүүдые. Тиигээд тэндэ служижэ байгаад, юун, 2 жэл сэрэгэй албанда ябааб. Тиигээд контракт подписал. Ну, контракт бэшээд, һая эхилжэ байгаа һэн тэрэ гурим. Тиигээд залуудаа түргэдөөд, контракт дүүргэнгүйгөөр болёо һэм би, хэдэн, 98 ондо. Тиигээд тэрэ залуугай алдуу болоо гэжэ һүүлдэ һанаад, һөөргөө бусаха гэдээрээ болоогүй. Тиигээд энэ хэзээ болооб, 22 ондо сентябриин 21-дэ һүниин 10 багаар хонходоо манай Тулдуун администрациин глава. Тиихэдээрээ юун болооб гэхэдээрээ, тиигээд дайн болобо, тиигээд таанадуудые мобилизаци болоно гэхэдээрээ, тиигээд зэ, повестка үгы гэхэдээрээ, повестка үгы, тиигээд та офицер хүн, хонходоходо ерэхэ гүбта даа гэхэдээрээ, тиигээд тиимэ ааб даа гээд. Ну, бидэ тиижэ һургаһан гү байна. Тиихэдээрээ би, ну, һүни соо нээрээ бэеэ амаруулаад, үглөөгүүр түргэн-түргэн юумэ суглуулаад, үглөөгүүр главада хонходоходоороо үдэһөө хойшо 2 часта, ну, түрүүн тэрэ пятый танковый сорок гэжэ байгаа. Үглөөгүүр хонходоходоороо, үгы, 2 часта аэродром Восточный ерээрэгты гэбэ. Тиихэдээрээ тиигээд үшөө Улаан-Үдэ хото соогуур гороо оложо, нүхэдөө уулзаад баряад, гэртээ Эрхирэг нютагаа гүйлгэжэ ерээд, би Эрхирэгтэ байгаа, а мобилизаци юунһээ, Яруунһаа. Тиигээд лэ тэрэ үглөөдэрынь лэ суглараад лэ ябааб. Тиигээд, ну. Хүндэтэ наадагшад, мүнөө танилсалгадаа нютагаа, уг гарбалаа, тэрэ сэрэгэй албаяа хаана гараан гээд хэлээрэгты, саашаа тэрэ нүгөө шатануудта энэ түүхэнүүдээ хөөрэжэ шадахат. Би тээ, ну, би юу тээ, Шарайд Дуран омогой, Ерэнэй гарбалтай, ну, юм, Түрхэлэй гарбалтай. Эсэгээрээ. Ойлгостой. Ну. Һайн даа. Ну. Амар мэндэ, хүндэтэ радио шагнагшад, би Загарайн аймагай Эрхирэг нютагайб, Дашеев Цэбэгдоржи Лигбеевич, 53 оной декабриин 20-до гараһан би, түрэһэн гараһан Загарайн аймагай Таһархай нютагта, Эрхирэгһээ 10 модо газарта. Тиигээд би өөрөө Хориин 11 эсэгын галзууд огтойб, нохой галзууд гэдэг. Тиигээд өөрөө Эрхирэгэй һургуули дууһаад, 2 жэлэйнгээ сэрэгтэ ошооб. Совет армида 72 ондо армида ошооб. Сэрэгтэ ябаад, 74 ондо ерээ һэм. Сэрэгтэ ябаха дээрээ Хабаровск хотодо, Южно-Сахалинск хотодо и гурбадахинь гэртээ бусаха дээрээ Нижний Тагил, Свердловская область, тэндэһээ гэртээ бусаа һэм. Тиижэ Советскэ Союзые дүүрэн, Таһархай нютаг, Эрхирэг нютагһаа холо ошоогүй хүбүүн самолёдооршье ниидээб, элдэбын Хабаровск, Южно-Сахалинск, Свердловск, Магнитогорск, Челябинск, Нижний Тагил хотонуушье харааб. Тиигээд тэрэ Нижний Тагилай танковый заводто маниие демобилизаци ерээ һэм би. Тэрэ Уралвагонзаводто. Тиигээд 74 ондо ерээд лэ түрэл нютагайнгаа Эрхирэгэй совхоздо жолоошоноор ажаллаад лэ, 92 он болотор Совет Союзай һалтар түрэл совхоздо шофёр, жолоошон ажаллаал даа. Тиигээд тэрэ перестройка болоходонь машзаводой тэрэ «Тройка» маршрутта, маршрутна автобусай жолоошон ябатараа, тиигээд лэ дүүрээ минии ябадал. Тиигээд мүнөө 72-той пенсидэ гарааб. 12 жэл соо пенси абажа байнаб. Тиигээд лэ гэр бүлэ байна, тиигээд лэ аша зээнэр байха. Найман аша зээнэртэйб. Наймадахи үбгэн баабай, хүгшэн баабай болооб. Иимэл даа. Баян хүн байнашууд, иимэ олон аша зээнэртэй, олон хотонуушье хараан. Саашаа ябая даа. Би Балданов Артём Иванович, Эрхыгэй нютаг. Һургуулида багша хүдэлдэг би. Юунэй багшат? ОБЖ. ОБЖ-гэй багшат? Аха. А, ойлгостой. Хаана сэрэгэй албаяа гараант? Хаана служигаант? 35-я бригада ПВО. А, ойлгостой. Һайн даа. Загарайн баатарнуудаар танилсабабди, саашаа Хурамхаанай баатарнуудаар танилсая даа. Сайн байна, радио шагнагшад. Би Бадма гэжэ нэрэтэйб. Хурамхаанай аймагай Бархан гэжэ нютагай. Барханда тэндэ һургуулияа дүүргээд, һүүлдэнь БГУ поступагаад, буряад хэлэнэй багшада диплом абаад, армида, эндэ звёздная войсковая часть 14108 гэжэ звёздная служигээд, учебкаяа гараад, һүүлдэнь Питер перевод хээ, тоже космические войска. Тиигээд тэндэ хахад жэл служигээд, 14 ондо һая конфликт эхилжэ байхадань, Ростов-на-Донуда, тэндэ нэгэ жаа участие принимаһан байнам. Уг гарбал хэбэн галзууд. Һайн даа, ойлгостой. Аяар Санкт-Петербург, культурная столица манай гүрэнэй, служигаан байна. Саашаа ябая даа. Сайн байна, амар мэндэ. Би Онгор Галзууд угтай, 55 наһатай, Хурамхаан аймагай түрэлтэй, Жанай Николайн Жамбал Жамса гэжэ нэрэтэйб. Табан үхибүүтэйб, хоёр аша хүбүүтэйб. Мүнөө ажалай хуралай һунгамал, долоодохи созывай. Аргадын дунда һургуули дүүргэжэ, 88-да дүүргээ һэм, тиигээд 89-дэ армида ошоходоо, пограничный войска служигээ һэм, хилэ дээрэ. Тиигээд тэрэнэй һүүлээр 93-да отряд милиции особого назначения гэжэ создаваться болжо байхадань, тэндэ түрүүшын нэгэ боец боложо, тэндэ ороо һэм, тэндэ 3 жэл соо хүдэлөөд, тиигээд тэндээ болёо һэм, һүүлдэнь гражданска ажал хээб. Вот тиимэ. Онгор Галзууд угтай, нагасануудынь Тохой Баяндай. Ойлгостой. Һайн даа. Ещё түүхэнүүдэйтнай дахин шатануудта шагнахабди. Саашаа ябая даа. Денис Юрьевич. Сайн байна, хүндэтэ радио шагнагшад. Би Степанов Денис Юрьевич. Хурамхаан нютагай Аргата нютагта ехэ болооб, түрээгүйб, 1993-да гарааб, Онгой угайб. Тиигээд һургуули хойно 2011-дэ медицинский колледж поступагаад, фельдшер направлениедэ. Тэрэнэй хойно дүүргээд, 11-дэхи бригадада служихэб, ошооб по контракту. Денис Юрьевич тусхай операцида ошожо, ехэ нүлөөе оруулаан хүн, тиигээд дахин шатада өөрынгөө дээдэ бэе тухайгаа хөөрэжэ үгэхэ байха. Хүндэтэ айлшад, танилсаандаа ехэ баяртай байнабди. Саашанхи шатануудта орохомнай гү? Бэлэн болоод байнат? Тиигэе даа. Хоёрдохи шатамнай блиц асуудалнууд гэжэ нэрэтэй. Энэ асуудалнууд сэрэгшэдэй ажабайдалтай холбоотой байха. Танилсалгын шата түрүүн Загарай эхилээ. Тиихэдэ хоёрдохи шата манай Хурамхаанайхид эхилэе даа. 10 асуудал байха, түргэ түргөөр харюу үгэхөө оролдохот. Ойлгостой гү? Түрүүшынхи асуудал. Уһан онгосо дээрэ далайн сэрэгэй мэргэжэл шудалжа байгаан залуу хүбүү хэн гээд хэлэдэг бэ? Матрос Юнга. Юнга гээд хэлэдэг, аха, зүб хэлэнэт. Совет Холбооной хэдэн хотонууд Герой хото гээд нэрэ зэргэдэ хүртөөб? 12. 12, зүб хэлэнэт. Агуу ехэ дайнай үеын лётчик-ас, түрүүшын, теэд гансаараа гурбадахинь Соведэй Холбооной Геройн нэрэ зэргэдэ хүртэһэн. Гансаараа 59 самолёт унагаагаан, нэгэшье шархатагдаагүй. Энэ хадаа дэлхэйн түүхэдэ агаарай тулалдаануудай ори ганса ушар болоно. Хэн тухай хэлэнэб бэ? Трижды Герой Советского Союза. Һанаад байнам, тархи сумаарна. Аха. Юун, 59 самолёт унагаагаа. энэ түүхэ соо гансаараа тиимэ, нэгэшье ранение абаагүй, шархатагдаагүй. Түрүүшын үгэнь. Түрүүшынхи үзэгэнь П үзэг. Буряадаар хэлээ даа, буряадаар фамилиинь оршуулхада нэгэ хабхаг гэжэ. Покрышкин. Покрышкин, зүб хэлэнэ даа, Александр Иванович Покрышкин. Саашанхи асуудал. «Илалтын үдэр» гэжэ дуунай хүгжэм ба үгэнүүдэй авторнууд хэд болоно? «День Победы» гэжэ дуунай. Автор. Исполнитель. Үгэнь, хүгжэмынь хэн бэшээб? Хүгжэмынь Т үзэгтэй. Һананат? Үгэниинь Х үзэгтэй. Һананагүйт? Давид Тухманов, Виктор Харитонов хоёр байгаа юм байна. Саашаа ябая даа. Дэлхэйн хоёрдохи дайнда олоор хэрэглэгдэдэг совет самолёт юун гэжэ нэрэтэй байгааб? МиГ. Үгы. Як. Үгы. Ил. Ил. Ил хэдытэйб? 12. Үгы. 7-6. Үгы. Ил-2. Ил-2, зүб хэлэнэ даа, аха. Агуу ехэ дайнай ямар тулалдаан түүхэ соо Г ехэ танково тулалдаан гэжэ тоологдодог болооб? Г ехэ танково тулалдаан. Харьковский. Үгы. Курская. Курская, зүб хэлэнэт, Курская, зүб хэлэнэт. Нэгэ һонин асуудал байна. Буу, хүрзэ хоёр тухай сэрэгшэдэй дунда нэгэ ород оньһон үгэ бии. Ородоор зүбөөр хэлэжэ үгыт даа, юун гэһэн оньһон үгэб? Буу, хүрзэ хоёр тухай. Буу, хүрзэ хоёрые ородоор хэлыт даа. Лопата и ружьё. Оружие, лопата. Аха. Юун мэдэхэбта? Ородоор нэгэ оньһон үгэ бии. Автомат да лопата. Ну, солдата. Автомат да лопата, друзья солдата гэдэг. За, саашаа ябая даа, энэмнай таахайтай даа. Энэ хүн Иисус Христосой түрүүшын шабинуудай нэгэниинь болоно. Христосые дахажа, тэрэнэй амидарал, тэнгэрида дэгдээшыень хараһан, хажуудань байһан хүн. Энэ хүнэй нэрээр түрүүшын ород орден нэрлэгдэһэн. Юун гэжэ нэрэтэй орден болоноб? Георгиевский крест. Үгы. Первозванный. Зүб хэлэнэт, аха, орден Андрея Первозванного. Саашаа ябая даа. Тулалдаан, сэрэгэй ажабайдал, сэрэгэй үзэгдэл юумэшье зурадаг зураашань хэн гээд хэлэдэгб? На военную тему зурадаг зураашань. Мэдэхэт? Б үзэгтэй. На военную тему зурагууд юун гэжэ нэрэтэйб? Һанажа ядажа байнат? Мэдэхэ юм гү? За, энэ зураашань баталист гэдэг. Баталист. Тиигээд һүүлшын асуудал. Энэ үгэ далайн сэрэгэй албантай холбоотой, голландын хэлэнһээ бии болоһон, удхань иимэ болоно: дээрэнь унажа байгаа юумэнһээ ай, энэш болохоо байгаа аюулай тэмдэг. Знак об опасности гэнэ. Далайн сэрэгэй. Далайн сэрэгтэй холбоотой. П үзэгтэй үгэ. Юун гэдэгб? Нэргэлдэгб. Опасный, аюул болохоо байхадань. Дэн хүшэр асуудал үшөө бэлдээб. Специально хүндэ ашаад бэлдээб. За, зүб харюумнай полундра гээд нэргэлдэдэг. Һананат? Ну, бидэшье бэшэ нэгэ литературна хэлэ байхадаа заримынь алдана. За. Зэ, энэ Саянамнай ехэ һонин асуудалнуудые бэлдээд ерээд байна. Гайхалдажа мүнөөшье болотор байна, хуу бултадаа. Тиимэ гү? Зэ, тиигээд би нэгэ жаа ямаршаг, нэгэ жаа хүнгэншэг асуудалнуудые бэлдээб. Хуу бултадаа, юугыень мэдээ һаань, харюугыень мэдээ һаань, бултадаа хэлэхэдэшье болохо. Тиигээд энэ нэгэ бага, энэ түүхын талаар хабаатай асуудалнууд. Юундэб гэхэдэ, бидэ буряадууд монгол угсаатан хадаа монгол сэрэг тухай нэгэ жаа хөөрэлдэебди. Зэ, монгол сэрэгэй хамагай урдань ямар сэрэгүүд ябадаг байгааб? Хүнгэн кавалери. Хүнгэн морин сэрэг. Зэ, зэ. Зүб. Нэгэдэхи асуудал. Хоёрдохи асуудал. Тэрэ морёор ябадаг сэрэгүүд ямар, ну, юутэй байгааб? Үүргэтэй байгааб? Юу хэдэг? Хүн, номо годлитой. Тиигээд яаха ёһотой байгааб? Ургатай. Аха. И тиигээд тэрэ нарин жадатай. Зүб лэ даа, зүб. Тиихэдээ тэдэ хүнүүднай түргэн гүйлгэжэ ошоод, түргэн гүйлгэлдээд, тэдэмнай юумэ хараад ерэхэ ёһотой байна, разведка болоно. Разведка байгаа. Тон зүб лэ даа. Түргэн гэлдээд, номо годлёор һарбадаг байгаа. Тиигээд тэдэмнай монгол сэрэгүүднь. Тиимэл даа. Тэдэмнай ямар хубсаһатай байгаа гээшэб, тэрэниие хэлээд үгыт даа. Иигээд бодоод үзэгты, ямар хубсаһатай байгааб? Хүнгэн хубсаһатай ябахадаа, тэрэ түмэр хаалта байгаагүй. Хуу арһаар хаанхай. Зэ. Мүрөө, үбсүүгээ. Тиигээд малгайнь. Малгайнь түмэр байгаа. Тиимэ, тиимэ. Малгайнь түмэр, хамаг ондоо хубсаһаниинь хуу хүнгэн байгаа. Арһаар, бүдөөр хэнхэй байгаа. Зэ, саашанхи асуудалнай юун бэ гэхэдэ гү, тэрээнэй саанань ямарнууд, ямар сэрэгшэнүүд гараад ерэдэг байгааб? Хүндэ морин сэрэг. Тиимэ гү. Зэ, зүб хэлэжэ байна. Тиигээд ямар, тэдэмнай хубсаһаниинь баһа ямар байгааб? Монголой хүндэ морин сэрэгнай түмэр хубсаһатай, хуу түмэр, моридто түмэр хаалта гэдэг байгаа. Аха, моридто. Хуяг гэдэг тэрэнэй. Аха, хуяг. Зэ. Монголоймнай юун, хаалта, хамгаалта. Тэрэмнай хуяг гээшэ, аха. Зэ, тиигээ хадаа энэ Чингис хаанай хажууда байһан сэрэгтэниинь хэн гэжэ нэрлэдэг бэ? Ямар үгөөр нэрлэдэг бэ? Хэшэгтэн, хэшэг. Тэдэ хэдэн хүн байгааб? 10 000. Зэ, тон зүб хэлэнэт. Тиигээд тиимэ, юун, сэрэгшэнүүд хэнэй, хэд иимэ хаанай хажууда байдаг байгааб? Баяшуулай ноёдой хүбүүдүүд. Тон зүб даа. Зэ. Хонороо дааха шадалтай байха. Зэ, тэдэмнай хадаа баһа өөдөөшье иимэ хуягынь иимэ түмэрөөр хэнхэй, тиигээд моридоошье баһа түмэрөөр хубсалуулһан шэнгеэр хуу хаанхай байгаа. Энэмнай нэгэ жаа юун, түүхын талаар нэгэ жаа хөөрэлдөө гээшэбди, буряад-монгол угсаатанай сэрэгшэд ямар байгааб гэхэдэ гү. Тиигээд мүнөө эхэ ороноо хамгаалха дайнай үеын асуудал бэлдэнхэйбди. Энэ Буряад оронһоомнай хэдэн хүн эхэ ороноо хамгаалхаа татагдаһан байгаа гээшэб? Мэдэхэ гүт? Мэдэхэ. 120-ёод мянга. Аха, гансаараал юун, хамаг харюунуудые хуу мэдэжэ байна манай ахатан. Зэ. Абамни дайнда ябаһан, тиигээд мэдэнэ. Тиимэл даа. 120-ёод мянга байгаа. Тиимэл даа. Абаһаа хуу дуулажа байһан байна ха юм даа. Зэ, тиигээд энэ мэдэсэ иимэ байна. Энэ 120 мянган хүн Буряад оронһоомнай гаража ошоһон. Бусахадаа, 6500 хүниинь бусахадаа эрэмдэг бэетэй болоод ерэһэн гэнэ. Тиижэрээд 43 500 мянганиинь бусажа шадаагүй. Тиимэ тоонууд байна энэ Буряад оронһоомнай тэрэ дайнда. Зэ, тиигээд энэ Советскэ Союзай Герой болоһон хүнүүднай хэды хүн гээшэб Буряад орондомнай? Хэлэжэ үгыт, мэдэхэ һаа. 31. Зүб, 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 36 хүн. Зүб тоо хэлэнэт, 36 хүн. Тиигээд энэ ниислэл хотодомнай, Буряад ороноймнай, Улаан-Үдэдэ 1500 гудамжанууд бии. Тэдээн сооһоо 21 гудамжануудынь энэ Советскэ Союзай геройнуудай нэрэнүүдые зүүдэг. Ямар гудамжануудые мэдэхэбта, хэлээд үгыт. Нэгэ, нэгэ. Зэ. Гастелло. Зүб, зүб. Осимика. Зэ, тон зүб. Синчихина. Болдынова. Аха. Болдынова. Аха, Артёмов. Тон зүб лэ даа, тон зүб. Энэ хуу, энэ хүнэй нэрэ зүүһэн гудамжанууднай ехэнхинь хуу Буряад ороноймнай Советскэ Союзай геройнуудай нэрэ зүүнэ. Тиигээд нэгэ иимэ асуудал бэлдэнхэйб. Энэ агууехэ эхэ ороноо хамгаалдаг дайнда техникэ соо ямар техникэ ехэ суутай болооб? Танк, Т-34. Тон зүб. И «Катюша». Зүб, зүб хэлэнэт даа, зүб. Зэ, тиигээд ещё нэгэ асуудалынь мүнөө сагай юундэ, сагта тааранхай, энэ буряад хүбүүдүүднай энэ баруун зүгтэ гаража, эсэгэ ороноо хамгаалжа байхадаа, ямар нэгэ онсо нюуса аргатай байна гээшэб, тэрэниие хэлээд үгыт. Буряад хэлээ мэдэхэ. Тон зүб лэ даа, буряад хэлээ мэдэхэ. Та энэ ород хүбүүд буряад хэлээ бүлюуджэ дуугарха аргатай болоһон. Тиигээд тэрэ рацияараа хөөрэлдэхэдээрээ, буряад хүбүүдүүд переводгүйгөөр хөөрэлдэхэ һэм даа. Зүб лэ даа, зүб. Би энээгүүр шэшэлхэм гү, аха. Манай партизанилхада полигон, Цугольский полигон гэжэ. Тэндэ танковый экипажууд буудаа. Тиихэдэнь тэрэ буудаха дээрэнь буряадаараа тэрэ: «Доошоо аба, дээшээ аба, хажуу тээшээ, тодоош, үгыш», — гэхэдэнь, Москва юунһээ генералнууд шалгалта ерэһэн аад хэлээ һэм даа. «Что за иностранцы там болтают?» — гэхэдэнь, хажуутань хэлээ юм ааб даа. «Это буряты, партизаны», — гэжэ. Буряад хэлээрээ тэрэ 82-3 ондо. Тиимэ, тиимэ. Тиигээд энэ «Россия» каналай нэгэ табадахи танково, юун гэнэ? Табадахи танково гээд нэрлэнэ гүбди даа, аха. Бригада. Тэрэ бригада тухай нэгэ дамжуулга ябуулһан байна. Тиигээд буряад хүбүүдүүдые харуулаа, хараһан байхат, гал, гал гэжэ бэе бэеэ нэрлээд лэ, тэрэ хэлэжэ байһан байна, аха. Тиигээд энэ баһа нэгэ буряад хүбүүдүүдэй онсо юуниинь болоно. Нюуса хэлэн, тиихэдэнь энэ дайсан тэрэниие мэдэхэгүй байна. Тиигээд баһашье ганса буряадууд бэшэ, тыва, яхад хүбүүдүүд баһа тэрэниие, баһа Кавказһаа гараһан хүбүүдүүд олоороо байхада тэрэниие хуу ойлгожо шадаха байна. Юундэб гэхэдэ, энэ түүхын талаар харахада, Америкада навахо гэжэ индеец яһатаниие абаад, энэ, официально гэхэдэ гү, засагһаа абаад, тэдэниие һургаад яаһан байна. Хэрэглэһэн, тиихэдэшье баһа энээниие, тиихэдээ манай хүбүүдүүд өөдөө тэрэниие хэрэглэжэ байна. Юундэб гэхэдэ, ехэ туһатай байна, бэеэшье гамнана, тиигээд ехэ туһа хүргэнэ. Энэ минии асуудал, юун, һүүлшын асуудал байба. Ямар һонин юм байна. Буряад хэлэнэй нэрэ ехэ туһатай байна шүү. Нютаг оронойнгоо хүгжэлтын түүхэ, дүтынгөө зоной намтарай хэшээл һургаал мартаха ёһогүйт. Манай ороной баатарлиг түүхэдэ хатуухан үенүүд дайралдаан, мүнөөшье ушаржал байдаг. Мүнөө хүбүүдэйнгээ «Шэхэнэй шэмэг зугаанууд» гэжэ шатада бэлдээн хөөрөөнүүдые шагнахаар бэлэн болоот. Нютаг бүхэндэ даруу, сэхэ зантай, бэрхэшээлһээ сухарихагүй, хатуу болод зоригтой, бүхы арадай баатаршалгын таһаршагүй хуби боложо түүхэдэ үлэһэн зон олон даа. Тэдэнэйнгээ хэһэн хэрэг үльгэр жэшээ боломоор байһан нэгэ ушар хөөрэжэ үгыт даа. Мэдэхэ ёһотой байхат, нютагай баатарнууд гү, үгы һаа тылдэ ажал хэһэн гү, үгы һаа түрэл соохи мэдээжэ нэгэ нүлөө оруулһан хүн тухай хөөрэжэ үгэхэдэ болохо. Мүнөө Денис Юрьевич өөрынгөө хүгшэн аба тухайгаа, манайхяар хэлэхэдэ, дээдэ тухайгаа хөөрэжэ үгэхэнь. Денис Юрьевич, танда үгэ үгэнэбди. Би өөрынгөө хүгшэн аба тухай хөөрэхөө бодолтой эндэ ерээб. Минии дээдэ Степанов Илья Иванович майн 10-да 1907 ондо Эрхүүгэй Боохоной аймагай Үлэй нютагта түрэһэн юм. 1934 ондо ном үзэжэ, багшалжа эхилээ. Хонхинын, Сахалин һургуулида ахалагша ябаа. 1935 ондо Аргатын һургуулида хүдэлөөд эхилээ. Тэндэ Аханаева Евдокия Аргуновна эхин һургуулиин багшатай хуби таһаяа холбожо һуугаа. Илья Иванович юрын солдат, 523-дахи стрелковый полкын 188-дахи красноармейский дивизиин Северо-Западный фронтдо сэрэгүүд соо ябаа. 1941 ондо энэ сэрэгүүд Старая Русса хотын хажууда туһалагша сэрэгүүдые ерэтэр аршалха гэһэн хэрэг бүтээхэ ёһотой байгаа. Гэнтэ үглөөгүүр тэдэнэй рота дайнда үргэгдөө. Эндэ Илья Иванович «За мужество, проявленное в бою», «За отвагу» медальнуудта хүртөө. Лейтенантын курс дүүргэжэ, Илья Иванович орден Красного Знамени абажа, бэеэ ехээр эндээжэ, хүшэр рана абажа, нютагаа ерээ. Тиигээд багшынгаа ажал эхилээ. Түрэнэй түлөө «За доблестный труд в годы Великой Отечественной войны», «За добросовестный долголетний труд» гэжэ медальнуудта хүртэһэн. Тэрээнһээ бэшэ үшөө «Ветеран труда» гэһэн хүндэтэй нэрэ зэргэтэй. Эсэгэ ороноо хамгаалхын Агуу ехэ дайн хүн бүхэндэ нүлөөлөө. Эсэгэ ороноо хамгаалхын түлөө бодожо, совет арадаа сүлөөлһэн гэр бүлэ бүхэн өөрын баатарнуудтай. Тиигээд лэ энэ, Денис Юрьевич, танай дедутай адли мүнөө боложо байгаа тусхай операцида хубияа оруулаад байнат, энээн тухай бишаа хөөрыт даа. 2011-дэ һургуулияа дууһаад, поступагааб медицинский колледж имени Раднаева, фельдшерское направление. Тиигээд баганаһаа хойшо намда патриотическое воспитание эндэ Аргатын нютагта һайн байгаа. Тиигээ хадаа всегда мечтал баганаһаа хойшо воздушно-десантные войска тудхаа, чтобы служить. И тиигээд медицинский колледж дүүргээд, 2016-да контрактаар ошооб 11-дэхи бригадада. Тиигээд 11-дэхи бригадада медицинская рота, фельдшер тэндэ служить байгааб. Тиигээд 2016-һаа 23 он болотор тэндэ служигээб. Тиигээд 22 ондо февралиин 24-дэ өөрынгөө хүбүүдээр, бригадын хүбүүдээр специальная военная операцида ехэ по приказу главнокомандующего, тиигээд хуу хамтаа хадаа эхилээд в Херсонском направлении. Тиигээд первый үдэртөө манай Антоновский мост дээр приземлились. Тиигээд тэндэ медик хадаа өөрынгөө хамтаа ябаһан хүбүүдээ помогаад, хэдэн хүбүүшээ эвакуаци хээд, тиигээд мүнөө 23 ондо өөрөө эвакуаци хэжэ хадаа сослуживецкэ үе под обстрел болоод, тиигээд всё, демобилизаци болоод, мүнөө хадаа Центр развития военно-спортивной подготовки «Воин» соо мүнөө инструктор болоод, бүхы навыки, знания, которые намда армида, которые би получил по тактической медицине, ашын гээд раненый хүбүүдтэ как помощь необходимо оказать, тэрэниие хуу мүнөө передаю залуу хүбүүдтэ, курсантуудта. Һайн даа, би Денис Юрьевичэй орден, медальнуудшань хэлээд үгэхыемни зүбшөөгыт. Эрэ зоригой ордентэй, Бэлигэй түлөө хоёрдохи шатын медаль, «Восток-2018» гэжэ һорилгонуудта оролсоһоной түлөө медаль, Сириин араб уласай сэрэгэй операцида ябалсаһан түлөө медаль, тусхай сэрэгэй операцида ошоһоной түлөө медаль, «Благодарная Бурятия» гэжэ сэрэгэй тусхай операцида ябалсаһан түлөө иимэ медальнуудта хүртөө Денис Юрьевичмнай. Иимэ баатарнуудтайбди гэжэ ехэ-ехэ омогорхонобди манай. За, ехэ һонирхолтойгоор шагнабабди. Һонирхолтой байгаа. Денис Юрьевич, танай юунтнай, бултадаа хөөрэхэгүй, аха, нэгэ хүниинь бүлгэмһөө хөөрэхэ. За, гурбадахи шатамнай үнгэрбэ. Мүнөө хадаа «Ухаамайша эрэ хүн» гэжэ шатадаа орохомнай. Сэрэгэй алба гарахын урда бэе тамирай, эрдэм мэдэсын талаар бэлэдхэл ехэтэйшье, бэлэдхэлээр һулашагшье хүбүүд албанай һүүлдэ өөһэдтөө ямар нэгэ сэнтэй һургаал, дүй дүршэл абажа ерэдэг. Тиигээд энэ Дүгбэмэ, хүлисөөрэгты, Загарай аймагай түүхэ шагнаагүйбди. Тиимэ, тиигээд энэ гайхажа байгаалби, юундэ дүрбэдэхи шатадаа орохомнай гээшэб, аха. Тиигээд энэ хэн, Эрдэм Александрович, хөөрэжэ үгыт даа. Энэ тусхай операцида ябаад ерэһэн тухайгаа. Тиигээд тэрэ хөөрэжэ байгаа юм. 21-дэ, сентябриин 21-дэ, 22-до хонходоо гүб даа. Тиигээд лэ тэрэ сентябриин 22-то манда хуу суглуулаад лэ, райвоенкомат, Борзя абаашаал даа. 300 гаран хүнүүдые. Тиигээд тэндэ бэлэдхэлгэ хээбди. Тиигээд октябриин 20 гаранаар Ростов-на-Дону һонёор ерэшөөбди. Энэ ерүү ерээд, Шэтэ гараха дээрээ Улаан-Үдэ хото дээрэ буугаад, баһа түрэлхидтэеэ хуу уулзажа, сэржэм дээжэ үргөөд лэ, сэхэ Ростов буушаабди. Тиигээд тэрэ Ростовһоо саашаа ороод лэ, тиигээд хэхэ ажалаа хэжэ. Хэдэн жэл соо ябалсаад ерээбта? Хэбэ, 6 һара соо. А, 6 һара соо гү? Нэгэ унаха дээрээ мүрөө гэмтэжэ унаа юм. Тиигээд Мүрэн гараа юм гү, яагаа юм гү, тэрээнээ нилээн удаан аргалаа. Зэ, зэ. Тиигээд, ну, тэрэ, ну, болохо дээрээ, типа, по возрасту, 51-тэй, тиигээд бэе махабаднай нюуса үбшэнүүд гараад лэ. Зэ, зэ, тиигээд лэ гэртээ ерээд лэ. Ну, 23-да, июниин 13-да, түрэһэн үдэрэйнгөө урда тайхан үбэлөө лэ. Ну, тиигээд. Тусхай операцида иигэжэ хубияа оруулһандатнай ехэ баяраа мэдүүлнэбди манай. Дүрбэдэхи шатаяа эхилэе даа, Дүгбэма. Зэ, тиигээд энэ Дүрбэдэхи шатамнай «Ухамайша эрэ хүн». 20-ёод наһандаа сэрэгэй алба гарахадаа абаан шадабаритнай саашанхи замдатнай яажа нүлөөлөөб, энээн тухай шэбшэжэ, дундаа зугаалжа, мүнөө үедэ албанда ошохоо байгаа залуу хүбүүдтэ дүүнэртээ юу харуулжа, захижа, заажа үгэхэ байнат гэжэ 10 зүбшөөл хэлэжэ үгыт даа. Досоонь гүн удхатай зүбшөөлнүүдшье оруулжа болохо, ниитэй зүбшөөлнүүдшье даа байжа болохо. Манай танда иимэ шара энэ саарһа бэлдээбди, тиигээд лэ иигээд маркер бэлдээбди, эндэ 10 зүбшөөлнүүдшье залуу хүбүүдтэ бэшээд үгыт даа. Мүнөө хүгжэмэй забһар хэе даа, нэгэ хоёр дуу шагная даа. Дүрбэн бэрхэ. Гэр бүлэ, зан заншал, хүмүүжүүлэй хүсэн. Так, бүлгэмүүднай бэлэн болобо. «Дүрбэн бэрхэ» гэжэ наадамнай үнгэржэ байна. Хурамхаан, Загарайн бүлгэмүүд уулзаад, энэ дүрбэдэхи шатаяа үнгэргэжэ байнабди. Дүрбэдэхи шатада энэ манай бүлгэмүүднай шэнээр сэрэгтэ ошожо байһан залуу хүбүүдтэ ямар-ямар заабаринуудые үгэхэ гээшэб гэжэ бэшэнхэй байна, бэлдээ. Тиигээд энэ Загарайн аймагай бүлгэмһөө эхилхэмнай. Цыбикдоржо Лигбеевич, уншаябди. Сэрэгтэ ошохо хүбүүд энэ хэдэн һорилто мэдэхэ ёһотой ха юм даа. Би һургуулиин байхадамни, бага, 10-аатай байхадам, намһаа найман аха манай түрэлэй хүбүүн 3 жэл тиихэдэ сэрэгтэ ябадаг байгаа. 3 жэл сэрэгтэ ябаад ерээд лэ, манай 10-аатай хүбүүдые һургажа эхилээ һэн. Тэрэ гүйжэ һурахаа, тэрэ агнуурин буугаар буудаха, тэрэ дробовик гэжэ, тэрээгээр буудажа һургаа һэн. Тиигээд лэ саһан соогуур гүйхэ, санаар ябаха, бүхы юумэндэ һургаа һэн. Тиигээд гэртээ турник хэгты гэжэ һалаагүй ерээд. Хуу хүбүүдые турник хүүлүүлээ. Тиигээд тэрэ бэеэ дааха тэрэ. Тиигээд элдэбын бэеын иимэ юумэндэ маниие ехэ һургаа һэн. Тиигээд би тэрэ Саян ахаяа һайн даа гэхэ байнаб. Манай түрэлэй ахатан маниие тэрэ дүүнэшээ һургадаг байгаа. Тиигээд ород хэлэ һайн мэдэгты гэдэг байгаа. Юундэб гэхэдэ, тэндэшни ганса ородууд ябана бэшэ, Кавказай, Средняя Азиин хүбүүд ябаха гэнэ, аха. Ород хэлэ мэдэхэгүй юм байхадань, ноёд дорогүй байха, тэрэ сагташни ехэ дедовщина гэжэ байгаа, толюуршаг байгаа, баһа тэрэ иимэ саг байгаа ха юм даа. Тиихэдээ ноёной хэлэхэдэнь, ородоор нэгэл юумэ хэлэхэдэнь, ородоор хэлээ с полуслова ойлгохо, түргэн байхадатнай тэрэ ноёд юумэндэ аргагүй, тэрэ ондоо хүбүүд баһа шадахагүй, нэгэ ухаагаараа түргэн хэлэндэ, тэрээндэ һурагты гэжэ ехэ заагша һэн. Тэрэ ноёной хэлэхэдэнь, хэнэйбди хэлэхэдэнь яаха. Тиигээд үшөө хэлэгшэ һэн, сэбэр бэшэжэ һурагты гэдэг байгаа. Тэрэ юумэ бэшэхэдээ сэбэрээр. Юундэб гэхэдэ, тэрэ ахатанай хэлэһэнээ һанажа һанадагби. Ород хүбүүд бэшэхэдээ муушаг гэхэ, аха. Сэбэрээр бэшэхэгүй. Таанад сэбэрээр бэшэхэдээ ходо һайн байхат. Би тиигээд өөрөө сэрэгтэ ошоходоо, манда Ивалгын, Нижний Ивалгагай буряад хүбүүн намтай ябаа. Муухай һайнаар бэшэдэг байгаа. Муухай сэбэр почерктэй, гоёор зураха. Тиихэ ород хэлэндэ бэрхэ, тиигээд лэ тэрэ хүбүүн үни болонгүй лэ тэрэ замполит юумэ харана ха юм даа. Алдуугүйгээр бэшэхэдэнь, тэрэ штаб полка писарь болоод лэ ябаа. Сэбэр хубсаһатай, дулаан газарта һууха. Тэрэ Кавказай хүбүүд повар болохо гэжэ ядаха, тэрэ хлеборезка, тэрэ хилээмэ хэршэхэ гэжэ ядаха. А тэрэ буряад хүбүүн тэрэ сэбэр газарта энэ ручка баряад лэ бэшэжэ һуудаг хүбүүн байгаа. Аха, энэ Ивалгын хүбүүн, Нижняя Волгагай. Тиигээд тэрэ ахатанай хэлэһэн зүб байгаа. Тиигээд хари хэлэ нэгэ жаа мэдэхэдэ һайн гэдэг, хари хэлэ мэдэжэ ябахада һайн байха. Тиигээд хара ажалда бэрхэ байха хэрэгтэй. Бэеэр шадалтайш бэшэ һаа, шорон, ородоор хэлэхэдэ, выносливость, тэрээндэ бэрхэ байха. Тиигээд тиихэдээрээ юунһээшье ядахагүйш, ажал хэхэдээ, барихадаа. Тиигээд бэеын сэбэр. Ходо нюур гараа угаажа, энэ хёмһо юумэ абажа, бэеэ сэбэр, бэеын сэбэрые сахижа, ородоор хэлэхэдэ, чистоплотность. Тэрэ олон хүбүүд соошье хуу хаража байха. Сэбэр ябанагша, хубсаһаншье муухай гү, нюураа тэрэ шэхээшье угаангүй ябадаг гээбди хуу, һаари болошонхой, аха. Тэрэ һаари юумэ болошохогүй, тэрээнэй түлөө хуу заагшан тэрэ манай аха хүбүүд. Тиигээд хубсаһандаа нарин. Тэрэ манай албанда ябахада ородой хубсаһан тэрэ галифе гэжэ үгэдэг байха юм. Гимнастёрка тэрэ юумэ галифе. Тиигээд кирзовэ сабхи. Кирзовэ сабхи гээшэмнай оройлтоор шадаха хэрэгтэй. Тэрэ нэгэ үлүү ехэ галифегээ наринаар оёод, тэрэ ородоор хэлэхэдэ, ушивалха. Тэрээндэ һоргодог. Тиигээд би һүүлдэнь сэрэгтэ ябахадаа тэрэниие ехэ һанагшам. Яагаа һайн һоргодог байшаб. Тэрэ галифеень үгы болгожо, оёхо, бариха. Тиигээд нүхэдөө хаража ябаха хэрэгтэй гэхэ. Ямар нүхэдтэй ябанабши. Нүхэдтөө һайн байха. Хоболхо, худалаар хэлэхэгүй тэрэ. Юумэ холуугүй. Хулгайшан нэгэл баригдаа һаа, дүүрээ гэдэг гээбди. Энэ миин талада баригдаһан хүн хулгайшан бараг, а энэ сэрэг соошни хулгайшан баригдаал һаа, дүүрээ. Уже 2 жэл соо хэр ябахашье мэдэгдээгүй ха юм даа. Тиигээд тэрээндэ ехэ нарин ябаха гэхэ. Архи юумэ ууха дээрээ ехэ нарин байгты гэхэ. Уужа шадаха һаа, хоргодоод уухат, уужа шадахагүй һаа, баригдаад һалахат гэжэ. Но тэрэ ехэ тэрэ тэнэг хүн баригдадаг гэдэг даа, тэрээн шэнжээр лэ. Архи уухадаа шадахат гэдэг байгаал даа. Но бүхы юумэндэ һоргодог байгаа. Би тиигээд тэрэ Саян ахатанайнгаа, тэрэ үшөө манай нютагай хүбүүдэй зааһаниие мүнөө хэлэнэл даа. Зэ, хуу уншаат даа 10-аяа. Хэлээб. А, зэ, зэ, тиигээ хадаа. Ямар гүн удхатай, сэнтэй зүбшөөлнүүд гээшэб, һайн даа. Хурамхаанай бүлгэмэй Бадма Баяртуевич, уншыт даа. Манай иимэ зүбшөөлнүүдые бэлдэбэбди. Эхэ орондоо дуратай байха гэжэ, хатуу бэетэй, шанга бодолтой, сэбэрээр ябаха гэжэ, хубсаһаяа, гуталаа гамтай байха гэжэ, командирнуудаар хэрэлдэхэгүй гэжэ, нүхэдтэйгөөрөө хүндэтэй байха гэжэ, анхаралтайгаар, бү зэбсэг үзэхэ гэжэ, караулда унтахагүй гэжэ. Иимэ зүбшөөлнүүдые бэлдээн болбобди. Баһа ямар гоё зүбшөөлнүүд гээшэб, иимэ ондо ондоо үе соо сэрэгэй алба гараһан хүнүүдһээ иимэ гоё зүбшөөлнүүдые абажа ябахада һайн байна. Дүгбэмэ, танай хүбүүдтэйт? Тиимэ, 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 би хүбүүтэйб. Хүнтэйб хүбүүдтнай? Ехэ хүбүүмни 15-тай, бага хүбүүмни 6-тай. А, иимэ эдэ аяар 20 зүбшөөлнүүдые хүбүүдтээ хэлэжэ үгэхэ байна шүүд? Зэ, тиигэжэб. Газар дэлхэйн оршондо байгаа амитай, амишьегүй юумэн бүхэн өөр өөрын түүхэтэй байдаг. Мүнөө танайнгаа һонорто үшөө нэгэ шата мэдүүлхэмнай. Зэ, мүнөөдэр энэ нэгэ үедэ сэрэгэй алба гараһан хоёр бүлэгэй хүбүүд үнгэрһэн сагаа һанан, сэрэгшын байдалһаа нэгэ ушар хөөрэхэдэ болохо. Һонин ушар. Тиигээд энэ манай Загарайн бүлгэмһөө эхилэебди. Нэгэ һонин энэ, Эрдэм Александрович, тантай хөөрэлдэхэдэмни, ехэ һонин юумэ хөөрөө һэнта, энэ тусхай операцида ошоод ерэһэн хүбүүд ерэхэдээ баһа нэгэ сэдьхэлэй талаар баһа юун, реабилитаци гэнэ гээшэ хэбди даа, аха, тэрэниие хэхэ хэрэгтэй. Тиигээд та баһа нэгэ тиимэ юунүүдтэй һэмнайт, һанал бодолнуудтай байнат, тэрээн тухай хөөрэжэ үгыт даа. Бэеэ хайшан гэжэ энэ номгоруулжа, энэ дайнай үедэ бэшэ, энэ юрын амидаралдаа иигээд тааража, хайшан гээд байха ёһотой гээшэб, тэрээн тухай яажа өөдөө өөрынгөө дүй дүршэл, ямар юм яажа байна, бэеэ яажа байна гээшэбта, тэрээн тухай хөөрөөд үгыт даа. Тээ дайнда ябаад ерэхэдээрээ, дайнай урдашье би яахадаараа, жэшээ боложо, тэрэ Бата Микишкевич Дамчеевэй ажабайдалыень хаража, тээ тэрэ хүмнай 22-той дайнда ошоод, 46-да һөөргөө бусаа, 26, 25-тай хүн ерэбэ гээшэ ааб даа. Тээ 42, 43 хүрэжэ, тэрэ уушханай муухай үбшэндэ дайруулжа, наһа бараба гүб даа. Тиихэдээрээ энэ ехэ жэшээ болоно гэжэ харана, дайнай үедэ ошоходоороо хүбүүд бэеэ гамгүй ябана гүб даа. Нойтон, эдеэ хоол, ну, хүсэд барингүй даа. Тиигээд энэ, ну, намда ехэ жэшээ байгаал даа. Тиихэдээрээ, ну, өөрөөшье ябахадаараа тэндэ баһа бэеэ нарилжа, юун гэхэм, тэрэ, ну, мүнөө хэлэхэдээ бидэнэй, ну, мүнөө ажал хэхэдээ тэрэ компани иммунной система хүдэлнэ гээшэ ааб даа. Тэрэ одоол энэ дэлхэйдэ байһан юумэн, 47 ондо олдоһон юумэн, онгойлгогдоһон юумэн, 88 онһоо хойшо мэдэгдээд, амитан хүнэй тэрэ зэмсэг адли байна гэжэ мэдээжэ даа. Тиихэдээрээ 97-һоо тэрэ зэмсэг хүн зондо бэлэг болон, ну, хүртөөлгэ ерэбэ гээшэ ааб даа. Тиихэдээрээ би энэ 18 онһоо хойшо энэ дүү басаганайнгаа һайгаар, туһаламжаар энэ бэелүүлжэ эхилһэн байна. Тиигээд тэрэ элдэб үбшэ хабшануудаа холдуулжа, тиихэдээрээ бэемни бэлэн байжа, 22 ондо хойшоо, ну, юунгүй, хойшоо ябангүй, урагшаал бэе бэлэн байхадаараа, ну, ошоо гүбди даа. Аха, хэлээ һэмнайт даа, энэ бэеэ наряар абажа, уһанай һайниие уужа, хоолой һайниие, витамины, элдэбын иимэ зорюута зохёоһон юумые уужа, бэеэ нарилха хэрэгтэй. Тэгээд тэрэ мүнхэ бэшэ бэеэ хүндэлжэ байха хэрэгтэй. Вот, тэрэниие хэлээ һэнта ехэ. Тэрэ мүнхэ бэшэ бэеэ нээрээ, тэрэ дайндатнай, конечно, юун это, тиимэ юумэн юу байхаб даа. Но тэндэ байһан уһан нэгэ жаа муушагша байха. Стресс ехээр абаха. Эдеэ хоолынь тиимэшэг тээ. Гэртээ ерэхэдээрээ, бэеэ дахин бэлдэхэдээрээ, одоол бэеэ һайса, энэ шэдитэй эдеэ хоолоор, шэдитэй уһаар хүндэлжэ, бэеэ бэлдээд, бусажа болохо болоно гэдэг. Но хэрэгээ бүтээхэ аргатай болоно лэ даа. Би тэрэниие хуу мэдэхэ байна, тиигээд танай анхаралда компани иммунной система байна. Но ионизаторы воды байна. Тэгээд хэлээ һэмнайт даа, энэ нютагнай ехэ һайн байна, газар уһамнайшье һайн, агаарнай сэбэр. Тэгээд энэ тусхай операцида ябаад ерэһэн хүбүүд энэ тиимэ сэбэр газарта бэеэ амаруулжа, реабилитаци хэжэ, тэгээд энэ ородоор хэлээ һаа, психологическа, сэдьхэлэй талаар баһа тиимэ хэмжээ ябуулгануудые хэхэ хэрэгтэй, үргэнөөр хэхэ хэрэгтэй гэжэ хөөрэлдөө гараһан байна. Тэгээд танһаа тэрэниие дуулаа һэм би. Тэрэниие мэдүүлһэндэтнай баяртайбди. Хөөрэжэ һайндаа баяраа мэдүүлнэбди Загарай аймагта. Мүнөө Хурамхаанай аймагай Жамбал Жамса Николаевич, погранична, хилэ дээрэ гараһан алба тухайгаа, тиигээд үшөө Чечняда ошоошоо манда хөөрөөд үгыт даа, һонин ушарнуушан. Минии сэрэгэй албан служихэдэ һонин байгаа. Энэ 89-дэ 18 наһатайдаа Шэтын хилдэ служиһэмди. Хитадтай хажууда. Тиигээд энэ 6 һара соо учебка гарахада, минии һанаан соо вообще, залуушуул хаана служихэ һанадаг же. Тиигээд минии һанаан соо хадаа, ну, погранвойскада һанаатай байдаг байгаа. Тиигээд медосмотр гарахадамни хүлдэнь плоскостопие байгаа. Ну, тиигээд забракованный был. Тиигээд нэгэ 24-дэхи ПТУ-да һурадаг байгаа. Военкоматһаа гүйжэ ерээд лэ гартамни погранвойска служихэш гэнэ. служихэб гэнэ. Тиигээд повестка үгөөд, мүнөөдэр, үглөөдэр, үглөөгүүр медосмотр гарахаа ерээ гээ. Тиигээд гэртээ ерээд лэ ахатандаа байдаг. Ахадаа ерээд хэлэнэ: армида ошохом, иимэ повестка үгөө, медосмотр гараха юм. Минии бүхы родня, аха эгэшэнэр намайе бэлдэжэ, армида ябахаа байна гэжэ стол мэн бэлдэнэ. Тиигээд хэлэнэ: ямар стол бэлдэнэт, ошоод ерэхэб, ну, хэрэггүй. Тиигээд обедтэ медосмотр гарахадань хэлээ, үглөөгүүр военкомат соо медосмотр гарахадань хэлээ: ой, после обеда тэрэ юун соо, призывной пункт соо ошоод повестка гаргагты. Би хэлэнэб, би армида ошохоо, ещё проводничный хээгүйб гэнэб. Тиихэдэнь, юу, бү яарыш даа, 3 үдэр болоод тэрэ танай номертнай ябаха. Тиигээд 3 үдэр соо шамайе табиха гээ. Тиигээд, ну, тэрээндэнь хуу бэригээд, тиигээд саашаа медосмотр гарахаа ошоо. Тиигээд нүхэр хүбүүдтээ хэлэнэб: всё, дискотека дээрэ, ЖД вокзал дээрэ уулзахабди, намайе провожалхабди. Тиигээд обедын һүүлээр хоёртоо ерээд лэ, 5 болотор медосмотр гараад, газаа гарахадань нэгэ ехэ строй байна. Тэрэнэй хажууда намайе хараад хэлэнэ: энэ призывник Жанаев вообще молодец. Проводнигүй армида ябажа байна. Встать в строй. Всё, строй дээрэ. Манай абаашаад клуб соо хаагаад, үглөөнэй, үдэшэндэ 9 часта машина тээгээд, тиигээд армида ябаа һэм. Тиигээд служилхадаа поезд суугаад, нэгэ, ну, купе бэшэл даа, плацкарт суугаад ябана, хуу буряад хүнүүд ябана, тиигээд. Хуу танилсаабди нүхэдөөрөө. Хуу буряад нэрэтэй, Баяр, там, Саян, хуу бултадаа танилсаад лэ. Саян гэжэ нэгэ ахын нэгэ друг бии байгаа, ходо хамта служилһамди, тиигээд армиин дүүрээд байхадань Саянда айлшалжа ошообди. Хоёр, Вадим другтэй хоёр Саянда ошообди. Үүдэ тээ ошоод лэ, тэрэ һамга бэнхэй, Саяна можно гэхэдэнь: нет, Саян у нас нету гэнэ. У нас Александр есть гэнэ. Александр Саянович гэнэ. Саян гаража ерээд лэ: о, здорово. Ши у нас всю жизнь Саян байгаа гээшэш гэнэ. Тиихэдэнь би армида ябахадаа иигээд поезд суугаад ябажа табараа, хуу буряад нэрэтэй, Баяр, Жамбал, тэм, хуу буряад нэрэтэй байгаабди гэнэ. Би гансаараа һуужа табараа, Александр гэхэдэнь таагүй байгаад лэ, папынгаа нэрээр Саян гээб. Тиигээд бүхэли армиин 2 жэл соо энэ Александрнай ходо Саянгаар служилээ, тиигээд. Мүнөө һанаа соо Саян ябадаг лэ даа. Тиигээд служилхада интересно байгаа. Собачник гэдэг, ну, кинолог. Нохой һургаһан, тиигээд. Тэрэ нохойтоо 2 жэл соо ходо хажуудаа гээд дахуулаад, минии нохой эбхэб, юун гэхэ юм, был переданный, уже обученный собака. Тиигээд тэрэ нохоймни гурбадахи место пограничный отряд соо занималдаг байгаа. Тиигээд следовой путь, там, поиск юумэ, ехэ бэрхэ нохой байгаа. Хэн гэжэ нэрэтэй нохой байгааб? Рекс гээд. Рекс гээд. Тиигээд тэрэ нохойтой ехэ хоёр һайн служилээ һэмди. Тиигээд тэрэ сагтаа ещё отпуск ерээ һэм. Отпуск ещё эндэ, би ходо бэрхэшүүл соо ябадаг байгаа. Юун гэхэдэ, тиигээд нүгөө хүбүүд соо, видимо, всё равно ондоо, видимо, смотрелся. Тиигээд командир командировкада ябуулха. Тиигээд Жанаевич гэхэ намайе, тиигээд. Жанаевич, чё, в командировку поедешь? Поеду. Куда? В Тыву. На киномеханику учиться. Тиигээд киномеханикта һураад ерээн 3 һара соо. Тиигээд киномеханик ерээд байхадань, замполитымни ерээд: «Жанаевич, поедешь в командировку?» «Поеду. Куда?» «В Бурятию», гэнэ. «Тьфу, в Бурятию, конечно, поеду». Тиигээд лэ: «А зачем?» гэнэб. «Не знаю. Вот приказ отправить Жанаева в командировку в Бурятию. Вот вертолёт Банка. Банка завтра прилетает, выдать новое обмундирование». Хуу шэнэ хубсаһа үмдөөд, тиигээд камуфляж гэжэ, но, модно байгаа. Тиигээд лэ ажалдаа ерээд лэ, хуу переодеваться болоод, вертолёт ерэхэдэ, вертолёт уугаад, отряд соо ерэнэмди. Би хилэ дээрэ служилээ һэм. Пограничная застава Мучикан гээд. Тэрэ дозор, юун, все пограничные службы мощно проходили. Тиигээд отрядаа ерэхэдэнь, гартамни гээд баһа билет үгэнэ. «Вот тебе билет, в Улан-Удэ тебя майор Сахин встретит». Ну ладно, тиигээд. Гэртээ ерэжэ, телеграмма бэшэнэм: «Ой, еду в командировку в Бурятию». А как раз тэрэ моментдэ армяно-азербайджанский конфликт байгаа. Тиигээд тэндэ как раз пограничный, ну, целый проблема байгаа һэн. Тиигээд тиишэнь намайе, тиишэнь абаадаа гээшэ наадал, бүхы роднямни баһа намайе ерээд, вокзал дээрэ хуу встречалжа байна. Иимэ племянник, иимэ. Мүнөө энэ племянник, мүнөө дүрбэн племянник СВО-до ябана. Тэрэ намайе встречалжа байгаа хүбүүдэмни. Тиигээд тэдэнь ерээд лэ, тэдэнэрээ уулзаад, майор Сахинтай докладываю. Рядовой Жанаев прибыл гэхэдэмни хэлэнэ: «О, завтра едем». Я говорю: «Куда едем?» «Ты ж с Курумкана». «С Курумкана». «Так и в Курумкан едем». Я говорю: «Я не с Курумкана, я из Аргады», говорю. «Ну, так в Аргаду поедем». Я думаю: «Ну как так, а?» ЖД вокзалда ошоод лэ, автовокзалда ошоод, билет худалдажа абаад лэ, тиигээд Аргадын нютаг ошоолди. 15 үдэр соо нютагаараа ябаад, Хурамхаан район соогуураа Аргадта байгаад, тиигээд юун гэхэдэ, энэ командир, начальник погранвойск Российской Федерации генерал-майор Колесниченко гэжэ баллотировался на депутаты Госдуму по Прибайкальскому району. Тиигээд Прибайкалиин нэгэ хүбүүн, Баргажанай нэгэ хүбүүн и Хурамхаанай нэгэ хүбүүн эльгээһэн. Тиигээд би Хурамхаанай, ну, удачно тиигээд болоо. Тиигээд 2 недели байгаад, майор Сахинов хэлэнэ: «Чё, поедешь служить или больничный возьмёшь?» гэнэ даа. «Не, на службу», гээд ябаһам. Тиигээд тэндэ 2 һара болоод байхадань, замполитынь опять ерээд: «Ну, Жанаевич, ну, Жанаевич, опять тебя в командировку». Тиигээд баһа 2 неделя, баһа нютагаа ерээд, 2 неделя командировка байгаад. В общем, тиимэ яһала һайн ажаллаһан би. Тиигээд тэрэ плоскостопие гээшэнь яһала муутай, тэрэ плоскостопиетэй. Үглөөн бүри 3 километр пробежка дээрэ тэрээн даадаггүй байгааб. Тэрэ гуталаа орёолтоор ошохо, тэрэ хүлөө хуу мозолидохош. Тэрэниие гээд лэ сабхиа баряад лэ ходо гүйхэш. Тиигээд тэрэ дозор гээшэнь тэрэ 30 километр, 30 километр ябаха гээшэ өөрөө түрүүшээр һайта эсэдэг байгааб. Тэрэ хоёр хүлынь хабдаад лэ ябажа, урагшаа ябажа чадахагүйш. Ну, тем более, тиигээд яахаб, тиигээд служба есть служба, тиигээд хуу тяготы и лишения войсковой службы прошёл. Ну и отлично служил, тиигээд ябаад ерээм. Хэды шагнахаар байна танши һуугаад, сагнай тиимэ ехэ бэшэ, а Чечнягай юундэ, хэр удаан ябаант? Чечняда ОМОН-до ороод байхадаа 93-да, 95-да уже Чечня ошоомди. Тиихэдээ тэрэ город Ведено гээшэдэ в основном байгаа һэмди. Тэндэ байхадаа хооһон город соо ерээд, заехали, тиигээд нэгэ школу взяли, тэрэ школа соо ороходонь хуу заминирован байгаа. Тэрээнь тэрэ школа полностью разминирован болоод, байһан эдеэень хуу тэрэ хүгшэн зондо хуу хубаагаабди, тэрэ бүхы город соогуур машинаар. Хүгшэн зон ехэ баярлаа, тиигээд буряадууд ямар бэрхэ зон гэжэ хэлээ. Тиигээд тэрээнь хуу хубаагаад, тэрэнэй һүүлээр, ну, үдэшэндөө буудал соо янзан болохо. Тиигээд тэрэ местный жительнай ходо манда ерээд: «Чё, буряадууд һайн?» гэхэдэ, «Һайн, һайн», гэхээр. Тиигээд тэрэнэй командирнай бэрхэ, Афанасий Игнатьевич Борхонов байһан, хэн, Муравьёв Андрей Владимирович, эдэнэй ехэ хуу тон зүб юумэ хэжэ, энэ местный зон руу һайн танил байхадань, юумэнэй хуу урагшатай ябаһан. Тиигээд потерягүй хуу гэртээ ерээмди. Баяраа мэдүүлнэбди иимэ түүхэеэ хөөрэжэ үгэһэндэтнай. Асуудалнууд бии гү, хүндэтэ наадагшад? Үгы юм. Бэе бэеэ хаража һууна. Тиигээд зургаадахи шатада оръё даа. Сагнай тиимэшье ехэ бэшэ. Зэ, мүнөө зургаадахи шатада орохомнай, энэмнай хүхюутэй шата, буряад-монгол угсаатан эрэ хүндэ тусхай хүндэ ямба мэдүүлдэг байһан, байдагшье. Тиигээд эрэ хүн гээшэ гэр бүлын гол шухала хангагша, эхэ нютагаа аршалагша, али бүхы хэрэггүйлэй эрхилэгшэ хүн. Тиигээд ажалдаш, сэрэгтэш, найрташ, зугаадаш түрүү ябаха үүргэтэй бүһэтэйшүүлэйнгээ зохёохы бодолдо хандажа, «Эрхим эрын найр» нааданай шэмэг гэжэ шатадаа оръё даа. Хэмнай түрүүн эхилхэб, Загарай, Хурамхаан? Дуун, шүлэг, үреэл. Хурамхаанай аймагһаан эхилэе даа. Бадма Баяртуевич, юун гэжэ дуу дуулахат? Дуу дуулахаб гэжэ хэлэһэн байгаа. Ородоор «Малиновый звон» гэжэ, ородоор «Малиновый звон» гэжэ нэрэтэй. Яахадаа тэрэ дуу дуулалнай хүрөөб? Зургаадахи байхада оздоровительный лагерь соо амарһам. Тиигээд тэндэ дуулажа шададаггүй байгаа. Тиигээд һая ерэһэн хүн үшөө шүлэг хэлэжэ, дуу дуулажа, хэн шадахаб гээд, би шадахаб гэжэ хэлээд, нэгэ дуу дуулаад, буряад дуу. Тэрэ музыкын багшамнай Всё, энэ дуу «Малина зон» дуулахаш гээд тренер репетици хээд, первый концертээр выступагаад, тиигээд тэрэнһээ һүүлээр саашаа одоо везде дуулдаг болооб. Нүхэд соогоо, армидаашье, Корейдэ ябаад, тэндэ дуулаа һэм, ну, везде дуулажа ябадагб тэрэ дууе. Хаанашье ябаашье, энэ дууе дуулажа ябадаг гүт? Но. Юун гэдэг бэлэй, ородоор хэлэхэдэ, коронный юунтнай, номертнай. Но. За, шагная даа, «Малиновый звон». Сквозь полудрему и сон слышу малиновый звон. Это рассвета гонцы, в травах звенят бубенцы. Это средь русских равнин вспыхнули гроздья рябин. Это в родимой глуши что-то коснулось души. Малиновый звон на заре, скажи моей милой земле, что я в неё с детства влюблён, как в этот малиновый звон. Альгаа ташая даа, хүндэтэ наадагшад, ямар гоё дуун, нютаг тухай дуун байна бшуу даа. Үреэлнүүдые хэлэжэ болохо, хүндэтэ наадагшад. Жамбал, Жамса Николаевич. Но, арад зондоо ута наһа, удаан жаргал эдэхэ гэжэ хэлэдэг. Аха. Һайн ажалтнай урагшатай, һанаһан хэрэгтнай бүтэмсэтэй, хуу хүн зондоо бэе бэедээ туһатай. Энэ минии һанахаар, энэ бүхы буряад зон, бүхы манай Россиин зон шанга энэ даймнай дүүргэжэл даа, хүбүүднай гэртээ амиды, шанга бэетэй бусажа ерэл даа гэжэ хүсэхэ байнаб. Болтогой. Тусхай операцимнай дүүргэл даа гэжэ хэлэе даа. Загарайн аймаг, үреэл хэлыт даа, шүлэг хэлыт даа. Эрдэм Александрович, дуу барижа үгыт даа. Ну, тиимэ. Дайнда ерээд, ошоод ерэхэдээ энэ минии анхаралда «Нүхэдни» гэжэ дуун ехэ минии зүрхэ хүдэлгөө, тиигээд орой сээжэлдээд, зүб буруу үгы, энэ Эрдэни Барцсух ансамбль «Үетэн» гэжэ «Нүхэдни» гэжэ дуун. Согтой залитай наһандаа сугтаа үеэлхэ табисууртай, сэбэр сэлмэг һанаатай, сэлгеэхэн сэдьхэлтэй, хамта алхалһан нүхэдүүд, хуби заяанай модонууд, хонгор арюухан нютагтаа хэшэг буянтай һуугыт даа. Олоной түлөө ажалдаа оюун бэлигээ алдаагүй, халуун зүрхэнэй зоригоор. Ой, что-то үгын буруу яахи юм. Зэ, дуу. Альгаа ташая даа. Шагнаабди, гоёор дуулаат. Хүндэтэ айлшадта, энэ нааданда оролсоһондотнай ехэ баяраа мэдүүлнэбди. Радиодомнай айлшалжа ерэжэ, тиигээд дахин, дахин ерэжэ гарыгты, айлшалхаяа ото хүлеэжэл байхабди, һонин ушарнуушаа хөөрэхөө, һонинуушаа хөөрэхөө. Тиигээд шэнэ жэлдэ шэн зоригтой, жэбжэгэр задарюун бэетэй, жаргал дүүрэн шарайтай ябахыетнай хүсэнэб, хүндэтэ манай баатарнууд. Хүндэтэ айлшаднай, абын эжын үреэлтэй, аглаг тэнюун нютагтаа арюун һайхан байдалтай амгалан һуухатнай болтогой. Мүнөөдэр иигээд болтогой. Мүнөөдэр иигээд «Дүрбэн бэрхэ» наадамнай дүүрэбэ. Үглөөдэр Хэжэнгэ, Сэлэнгэ хоёр наадахаяа байна. Үдэрэй 4 сагһаа орожо шагнаарайгты, хүндэтэ радио шагнагшад. Дахин уулзатараа баяртай. Хүндэтэ наадагшад.